ko sirta so kilat a palaw sa pirogongan a da lndg miyanogod a rogong miyananggolan a partilo miyakapaa sangkad miyainang. Anggowalan a na riwalidi pakinaagan i ayomanan a bin Abbas. Aya pipikiran ko a mangoda i dalaw a panimbang a brigin na aya katao ko ron na bata kapagarongi aya oto a bnar a di alongan di siriga di paramata intan a di ko marabolawan. Takino babsa i kaolang ka so wasikan ko sa lago marsikan ago makapagayaga i mrimang ago milang na tanongan o pamangangiwar na pakabimbanan lawanan o kakasi iro papakarinan o pendironda so winta ko sa gayanan a oray na petaya so bidori ko da petarabolawan ka kagiya lalago to i pirla sa besigid. Aya miyanakoro na mangoda i dadalan a makabobolos ka ko mapiya olan-olan. Malang a sa gawii ka kagiya i totoro na ontong ago rizkiya i papakaliwan ago denden o maliboteng. So kiyanaga ko ron a miyanalamat ako ko Kadnan a pesiben a di ka pemampekewan na pirla sa besigid a sa di mata o tending a kisaya to binaning a kiparonay ko nenta. Rapen o raben iyan a aya karagen iyan na o babadman tawi diyawan sa Ranaw na miporaka i ngaran a kano gono so i malawa di taw gomatanto. Papanodi lakay angka sinambera di rowang a mawatan a kano gonan a nandorang anon. Aya karina ko ron na aya maana niyan a ari ni san paterol na opang maana nang kagiya miyanganon na aya oto a bnar. Iro paso pangkatan ko di maola a denin na bantogan den a mala a kapepenogod iyan a torogan a kalinan ka kagiya ko paganay na piporongan ko mantang a torogan iyo a owai. Da ko iran tondogay a masay ini kayan. Liya i imod ka o di katawan o ino, panamang ko sa Ranaw a pirla sa besigid, piyakatomataya a di ko pakisasambar sa ino dara magaoga di pakisasagesengari ninto magayoong na aya pipikiran ka na owan a taw pipikira para pitambinaaning. Madait ka gedongan a di di ron den ako den ka basalakaw si olan a pendi mapantong ko owig a pirla sa besigid ka been a pagilatan o da a sindilen a tiga sa rowar ki panaman a piyakatomataya. Di ka pemampengendem a kiyandegingan ka on sa mangoda i dadalaw mangka den a pembolos sa kapipiya ginawa a tig iyan mana isa torogan a miyaina a so kiyaneg a. Ko a oron na aw panamang ko sa Ranaw na di ka mambo pekewan ka kagiya ndayon ako sa kapipiya ginawa na lilingi ka sa diwang ka katan so i dadalaw a taladayo ampiten na nengi ka sa kawanan ka dondo pesipan i bangat iya kaporawatan na totordong ka niyan ko di ta kangginawai. Pirla sa besigid ka bangka oto da maneg a pagari a kenanan a papanog di lakayan na aya miyanakoro na o ba kapagorani mapepayong ka on na o penari sida ka na maperending ka pensipa a panog di leng. Akayan na aw so kiniya i ropa oto benda a mambo a bnar a aya maana niyan. Pagari ko la aya kenan a so masa gombelawi a aya maana niyan a gomagayad sa papakaromba o ladan iyan na dindingan kagiya gawii pigendiring ka sarat kay pirla sa besigid. Aya ikewan ko ron pagari ko la aya kenan a manarintik sa giyo na moran sa maliped sa kabangka ka saya ni so tarenggat sa gosok a giyanan i ma. Ata na ka aw o ba si i dadalaw a panimbang a berigid na maino timimbilang a minisembi ko sa tig. Aya maana niyan ka da a ba kalilimod a da ko kaparagati ka o ba ka den pagayon a ilalag sa rantian a iso sa kasenangan na aya ko den tomoong ka aya ko inggolalan a inibanto sa sogo. Batang a rami mberowa ipoon ko sirowa na taman ko la senambar. Na o pemana na ka kagiya mapapayeg. Aya dato ko inged a Honorable Mayor a batogan ira kema. Aya maana niyan a pamiliya batalo na taman ko wande mama. Moriya tawidan sa la taman ki miteli ko pa. Giyanan i pitero a pakiwataan anan i tabak dibisiyon a kesarigan sa na ana a kipagondekan. Ana anon ko miyakambelabela. Giyanan i mataan a tabak a dibisiyon. Aya maana niyan ka ino di kesalongi a kadaradato anan ka madakel i mangoda a matindo i katimbak a palaya mitrining a di kerita na potawa di kena sandiyata. Aya maana niyan a pagalado agama a miyaona kapitang kagiya mapapayag a di pekedarondongan ka omani bata iyan a piyakambenaan ka ipagadiliran a sinapang ka parangan a potawa gimbenan a piyagadilan inan a aya maana niyan sa pimberang a pangelo a ibarat o poison a ititilag di ran ko pengarasi pemendag. Giyanan i mataan a pagalado agama a tabak dibisiyon ka giyanan so lalako. Tabiya ko pesimba na oba ka sangkiraan inan na opama na ka o tindegen taniyan a matao na mikota sa dali di gami pempang ka. O bo so ngaran iyan a kesarigen sa na anak i pamanayo bantog. Pakinegan iyo den a ari ni sa na paterol a. Giya sirowan anan ka ba niyo to da managa papanok di laka ayan na manok di talak inan. Piyakalangkap iyan a miyakarangkom ako a tig iyan. Manok di laka iyan a bilang a taw ingka bo i pikindiri a lalag ka. Maragen makatondog i baro dalang ka solog ago so sangkad mangoaw. Mawatan a mbidaan ago so kasomba morop ago so di nangatanto. Tangkolo a binaning a di pembaro pamaog sampay sa pakataman na. Daan a kaindinan a Honorable Abais kagiya mapapayag si Kadi Abdul Aziz. Moriya tawi den tiya pamili bating olon na mabalong ko motiya ka kagiya mapapayag ago giya kandedaya a so barang gisir mansa lada po belas iyo na di iya petaram. Maona iya kadari ay Honorable bentog ani sahaniya aya maana niyan. Pakinegan iyo den a giyanan so bendingan na di mipendera ino na bentogan i Faisal a mabalong ko betalo. Kagiya minda-mendaga pada pekeoda sana kadari a torniya. Bentogan i Badili sa di pekedarondongan na pamiliya makaana kagiya mindiya on na. Daan ko wa indenan a solotan ka bogetan na. Aya maana niyan a ladi a bo erapa. Di poti dibisiyon a kataya midelambe na. Tatanodi niyo manago orompaman na ton. Wandogeni papanok di lakayan a manok di talakinan na sekari dedalaw. Panimbeng a berigid na owana pikir kake. Perla sa beseged bakan teralindong ko a maana niyan ko nanarano dan salan. So kiyanaga korona miyakagiraw ako. Amay ko giyanan den a ino wari di sawangi ba ko peteralindong ko nanarano dan salan. Ba ko degeta demiya so kapalimi suyo. Di melayalaya ge kalo dan o mola mataraga to ba kerolan na. Goniya mimbelaka so kalipapada ayaw na miyakateralindong ko lingko senggoan no wigena. Ino wa i maraga nga so ola-ola o tawa paparangayan iyan si iniyan di gileng i panimbeng a berigida a kokowaan sam. Da awai ina tiga ka na pegantang. Ya ki alala ko manga dato ko Ranaw. Nana ari konsi yala kataya miledamba. Aya maana niyan na bentogan a karayag a di pekedarondongan sa omenangan diya anak kagiya mipendedo na miyalinabolawan. Sa loloyo sa lamangka imanto na so masa na miyaoma so mosim. Aya oto a benar a di pelimolimo do batang rami mberowa. Tanan magari-ari na dato han ni ibu ina. Aw giyanan i ma. Ata na ino a i maragena benda a di pegayon si pirla sa beseged. Go so pagari iya kena papanok di lakayan na manok di talakinan ka ipoon ko paganay na aya tabo pekeneg. Tig iyan mana iya ngkaya pat a dato a tig iran mana iya. O binay na balowan a riyo na nalabiya. Ikalima si tali na ikanem si gentoon. Aya ko nalalago ni pirla sa beseged a bo a di tomarompong. So kinidan sa liyan a ke papanok di lakayan na aya pindagingi iyan na aya kandaginga on na poon i tomarompong na. Sekano manga dato na ino ka diri do ka pagosayin ko kiran ka kagiya so gentoon na inindiyaridan. Aya ini iyan na bantog iya ito marompong, mabalon kigoaw makapenabagolong na dariat. So maya ago di iya limna tamangi pasandalan na giyanan i mataan a ri manga onor. Kiyatokawan iyo i sabap a inipendada ini katapo a di latorogan iran na i. Sa lapido ko masa, aya oto a benar sa pido ko bangensa. Rinarino ko masa a kormat ko bangensa a so bo so ngaran iyan na piyakasigisigi ko miyakabelabela. Apayo pakaribang a di pemangkalawanan a apayo kalawani na di bo kadarondongan ka. Inoron minididawa sa lapido ko masa ka. Kagiya katawan ko a bilang a taw so dato na tiyar di so bai. O aden a pekagida, pepengilaya sa nanga kormat na rinawa sa rata kalilintad a kapipiya ginawa ka. Kagiya so mimbero na di imamagawida sa mapened a gomala. Pepemagarogan a sa maito gomapened na o pemanan a ka di tami pengingisi ka. Madakel siran a taw a di inggiginawai, makasasay ibarat a pito lapis a beden, lapis a beden na. Sa i makagedam a tanan miyakagedam so anggawta o lawas a initondog iran on so. Aw sa pida ko oban. Angsa so pai besik so wana, kagiya mapapayag a wana makapendemar, magaan so magaan na aya maana niyan na di imititawag ka o maana niyan na torogan a kalinanga a barempen i soratan na aya onta ompen sa mamakapirando, badem pepenawagi ka di kepira ka sikan makapesinabota, manga priority na giyanan i mataan a inoron minididaw so rinarino ko masa, kagiya mapapayag a igira lagid a iya peperinarinawan a ma angami embero. Awa, ina kagiya si magari, papana kadila kayan na matao aw merinarinaw, romba o aw ladan niyan na o mangkan romopa. Aya maana niyan na pemagomanan iyan na ika antiyor ka ko mangoda i dedalaw. Panimbang a berigid a, tero o nakarka na igira mindala masa badem mimbatol a akit. Aya maana niyan ka makalabaw roranan a lebi magangkong a kawig ka. Gapakaraw gagayan a panimbang a berigid. Dada a palaw niyan a minaganaga dopa a minengkara datar na madaya tabetesan na. Tanaan a lakapapandaraon i ko bunga di powasan o senang a lamatan so laayaw a. O tanan so ragon di ka manayo pensongiran a o barobara bola ka si kago sa lapiin na. Igira alinin. Iya imbowan aw ino dara magaga, mabagombar so aw kamot sa kanayo aw sarangiran. Apay so miyaalo ka sena katadman iyan den so kadadarong betalo a so nogo kangodaan ko. Di kagiginawa na initondog iran on na kormat ko bangsa ka kagiya mapapayag a pekormatan iran so salakaw di salakaw ka di tami pengingisi torogan iran a e. Maliwanag a peri ka malang a sa torogan na aya kaboborodan o diyan iran tomaanor a kadeden iran langon na matao makaokit a lado priority na go so pengomos tana tama ko bero pagi temano ko pagi so aya go so pemelas tona mabalong ko maino seka aot matalintingin. Iya ilago na rono kani sengkoan na kagiya milalamba manga kowan terolay. Iseniya ipaibe italadina itepa atrol. Manga na akan sa alamin na adiyan iran konterol na tamangki ipaibesi ibin na aya aburakila. Giyanan i mataan a lomimbok iwan a por. Si ina imoni ka na kagiya mipendedon giyanan i manga anon na. Tonganay a lingayo a bantog i kokompaayan na aya maana niyan na isa kaboborodan na ino di pagomaareg. Torogan iran a iimiya makaborodon na manga ulama iya a paganongan ko kitab a lagawan ko Qur'an na makapepengendao pagiring a riyaw ataw sowaan so giringan o kisarapiya ataw bilang ataw a kokoman o pangkatan o agama o Islam a di iran i dait na torogan iran na iya aw salapiya i daw ko. O masa isena kadede ya, bantog i sariman o kaoraya kadari 21. Kataya a milalamba di iyan i rala o lama. Na opama na di pkadarodongan a giya ko tarola na kagiya mindaya on a di iyan i rala o lama. Go so kadadamndaga bantog i kambalowan na papano o kasairan on a di mipagano na bantog i 78. Aya Abu Saida na taman ki satellite a kala di kambalasai. Giyanan i mataan na ino ka dirido ka arog so gawii na kapagarongan iyo ko manga mimbilang a taw. Lagid o panaman ko kagiya mapapayag perla sa bsgda. Piyakatomataya a kinindolonan ko ron na numerical number a roba oladan iyan a kadarowanan drin. Di mipndaoroga, di mindaoroga i patari o barobara maganda beautiful a mataid a Muslim. Taya milalamba isa ko babay a kna kadari 05. Taman sa kandadaya a bantog i 24. Kadari line 1, taman ki line ros, giyanan i mataan na aya dn a pora. Tiyai tanan a por, tiyai sikasa, iyai gira di daong ko si parinsiya i salin na alin. Kataya a mimamasan na manonggi kambala pora, mangoda pisi malawa isa ko pagari ko na. Oke, ya tato niyan a kagiya mipnedon na. Andamanaya ini a kagiya ko paganay, aya pindaging akn na so boso na mbariran na. Tondotondog tano a manga mimbilang a taw na. Ino a imaragn ka so paganay a na mbarasaya ko isa ginda. Lima roko na iman sa kapakada itiyan batang a rami mbro ino a imaragn. Ini tondog akn on a lado kambar, lado na mbarasi kasna. Miyakapananayang ko na mroko na iman na isa katero a ona a kadaro on man. Iya isi mena di ketawa no ino, so andamanaya da bo kaperonai. Manga ta atara gendeng na ini tondog ompaman na kadaro na mbero wangka mai isa katindeg a batang a rami mbero na. Go isa i kadowa na katatadman iran so Kadnan a malimo a da dn a rimbang iyan a isa-isa so simban. Maporo ago maala. Iga kadiri ko da a miyangadn ko wawa a dn na. Na ino kadiri do ka aya ko bomi iyan kipapanod i lakayan na. Tig iyan man a ina takar sisa pndabo ko pagalong ako da anaka. Sa di ko bornda na si perla sa bsgn na. Di tomaro isa-isa na di mangsasalakaw si mangoda i dadalaw. Apa ni bengang be. Riya igid na so kiyaneg a korana, miyakagiraw ako a bdn kasasanai. Dalidigan so kota ana omada sa lago bati mangoda i dadala na makaraw ako mangga binmpa sa bagi iyo. Dn a toda bantog ka, bgndo si sinambong a kakaporani ambo na masasapi pini iyan na. Aw papano aw kadi ilaya. Kayan na aw kagiya da bangano na ro aw papapangandingani mangoda i dadalaw. Panimbenga berigid sa torogan iran na ino kadiri do kapakamoayan ko ka isa gipoon akn ko lima roko na iman. Paganay ron na iman na giyanan so sambayang. Ipagadiran ano batang a rami mbero a. Kagiya mapapayag a ikadowa rokon na. Aya maana niyan na giyanan so powasa ka bnda di ppowasa si mangoda papanod i lakayan na. Aw manok di itala. Kiyainan na so ikatlo niyan na ikatlo a rokon a bantog o aw na i hadi. Kagiya mapapayag a giyanan i pitiro. Tawa pinggalbk on, tawa pakagaga on na. So ikapat a rokon a giyanan so sadka na. Na opama na so ikalima niyan na mana manga matanto a. Lagid o dowa. Ada i takaw ini ka alimo di na o si isa mari na om. Pagari ko layaken na papanod i lakayan na. Pagakola ko seka sa owa na pikir ka kay. Mangoda i didalawa sa lakaw a lagawa na di nga bologen sa daraka. Katawan ka pman a so langit i maporo a laot ladab di ngila na dodon so parayasan. Dono pan a mapndada di i manggedageda. Dodon so kaadilan a so ragat i mabelang a madalem a di dalem saran sa panong i mangkota a panarigan. Giyanan i mataan na di kano pemagawa na di iyan iral sireman na. Giya sirowa na iya da di ni san paterol. Aya ayonan de tosa ara katalini di nga a kataya mima. Masan ago so baya sa sira man igira di daw ko a giya sii roto aya. Bantog i pris ko a so baragi sira man sa bkn a tongantongan a araka to madalm a taman sa kandadaya a bantog taris o rir. Kadari si dotiriya, ataya milalmbala di masala ka abo a, pirimbangan a olan a mbala sa takilid a kapiya ka sigi-sigi ka, dowa katawi di langa go so kadadamn dega, ladi so sekretariya, igira di daw ko a bantog i siro a sibin, aya sekretariya katana milalmba, ladi maana niyan a igira tanto bton na, ladi bibi patra a, giyanan i imam. Gataan a siya bo a o masaripa, di ay kano a wari kowan a ido pawir so play, ladowen o ansiro a kadaro a oditor, aya maana niyan a mona ba iya labisa, bantog a kalengen a na piyaga pominombaw, pakinega niyo man manga adba i sira, ladi si kasepay ba bantog i pismikir, so barang i sir man a pidolonan a monay na, taman kiwanan na ina, si tabak di bisiyon na, solo tampang a da a pnsa, di ptaramonay, aya maana niyan a bilang a taw a dato a maolaola porong. Aya oto a bnar a daw mangkana manisa na moro na kakasiyang ka. Ita mi pangingisa ba rami gibayaan a di montawar sa bansa na rami gipangalodan di imo kasaan. Alaga si tabak di bisiyon, aya ko aw na lalago na da ko aw a indenan. Bantog na maraya a gagiya siro itaya, siya bo pay sa alin na, so barang i sira man sa lininding piyaga po, di pkdarondongan na, taman i tris i ksa, bantog i pisatopis, na na si binti to, katana milalmba bibi blak ko obran na, iya kon siya la iya di ptaramonay a gowa kmborari kna ladi wan siro sibin, bantog i bina abas na, pakinega niyo man a ari ka di iya sira giya kon siya la iya sa di ptaramonay. Mapiya i kandato a pagdar sa imbilo paso bri ago sorat a kipamanay o kadar manga ordinansa. Paronay bagar kata katero sa Inglis a lb magalakay ako kandiro basa iron. Da ako a indenan bantog i labr boy. Aya maana niyan a rado tripolowan na palayan a barawan kataya milalmba giya kon siya la iya sa di ptaramonay. Di mipaganoonam na kadari si binti wan na na igira di da ongkon na bibi di leta porsa a giya kowan siya iyan. Galanan na da ptaramonay, taman ki ay si bin siro a siya bo Kairodin. Igira a di da ongkon na ikasbay sa mayor, di ptaramonay na taman ki si bintri a ladi a bo Muammar so barang i sira man. Arakata panta on sa da ptaramonay na, ikano pmagawa na na nari da marawa ladi wan por paib. Katana milalmba igira tanto bton na ladi balitad bisa giya kon siya la i di ptaramonay tig a kna pgantang. Ano na kandaan na bor da da iri ka tora bantog i kambalados. Kadari kapiya lo a dowa katawi lilang. Na na opama anan mangoda kapiya lo darani ka saobay giyanan i mata anaka, anaka mapamnag manga mimbilang a taw a biyantowan sa sogo. Antai go magangkong ago sa migagarn na bna. Aw giyanan i ma. Tagenan na 28, tana milalamba batara angkilatan, taman dn kiwaan ita si sekay mobile, taman ki 41 na ladi bo wibi tnam, isa mambo ka maarga, kadadaning a korona so kiyapndiyan na, tatanodi niyo manga ba ko dn pndara iya torogan niyo ai. Angkano ron di sawang ka, pangangalian akn i migirigay a totola palaw karagan sa taw ka, kagiya so walagan a di ko kapagimanan. O ba pkhalang iran ko ko sa dinar kagiya mapapayag ka ro data so salam. Madiris pani bolosa, layagn sa salaman, aya mikilala on so taw a maarif a tapngginaralimbowan sa masala o a kadara ka pkhabibinn tayo paniriga bolawan so five six so one. Sa lapido ko masa, sa pido ko bangsa, rinarino ko masa, koromar ko bangsa, psogo ko mapiya dn, siya para ko man. Aratan na minikarang ko ai, o di ko aw botaan oray inikalimod iyo. Aw sarimaan o ka a oray na makaraw ako mangganaka o madadag so sempad na ilan so somiyarata, ilan so kalilimod, ilan so biyantowan na anda i da ko maaraw, ba ko kapanagedi ka, ino so saken na aya pipikiren ko a mangoda i dedalaw na ipekeran on aken i bokelodan a tatara sa pagoradan iyan. Igaya penggodar mapagera sa bebona si gaya makatanong a pandera panginem a kakasi ko doniya. Ibo manggolaola i ba marending o palaw i karati o walongan. Giyanan i sa pangkat ka aya na domimbero. Tanan on masisipan i pakayan o manisan. Iyawan na aden pa na penggiraw. So binay sa ponang na tig iran man na i. Aya na ado ba ado wa na katatanga mapayig. Di petararogan ka kagiya mapapayag. Giyanan i powaw onan na betogan i sowaw lotan na solotan piti ilan sa arakat o tala o na man so solotan sa arakat o tala o so masori iyo nan na giyanan so linilang o na wal sa Maguindanao aya di takombi bala baga na minom ba o na nana o peman nan nana ka giyanan i bangsa aya oto watan da i misolotan maamor arakatan o nongan gosora di oto wasa beken na pindolonan a giya mapapayag a isa bangsa niyan betogan i domerang mabalong ki ampaso. Giyanan i kasarat manga mibilang a taw kiyalimodan sa taw ka di inda i da i tena torogan a kalinang ko batang a ramimberon na amay ka so labi sa di petaramonay aya kalalembaan a betogan i solotan a di petaramonay mabalong ki solotan a kaw kabelangan ko raga telo mimbo ki solotan ko sedepan o baya a baw na ama-amay ko dengka a giyanan so ola. La ako awan a ketantoan na panogo aw dangko peman a kakagiya mapapayag. Si masi ide dala awa panimbang a berigid na ino ako lana tengga pegile sawaren ako manga mibilang a taw na ino peman a nampir la sa besigid. Pakatomatay i mangoda i dedalaw na aya ranon ko rekan na apiya pen sanggibo i boti on sa porakan na apiya sa laksa i sig ko payapatan tomo si makabangsa bitoon a misengkad sa lemba ko to walangit a giyanan i mataan. Seka mambo magari a papano di lakayan na o maakaw na na o tondog akon kamelad ko na meroko na iman sampornaan iyo. Kiyatindeg o alif a mindiyata sa lohor a mindibawa na asar a mindapa na magrib. Ngkorop na aisa na go sa nino na sobo. Sa miyaparalo a mimbarangay lenggawan a pepengatotoronan a deg a kabarakat pamarindo no si ipata. Kabesaran o alam a di ngka o makelok. Saya na domada i tebateng ramimbero ka miyailay sa tanda a kiyapagadiladila manga mimbero awai. Kokoman o bangsa tanan a magrib. Iya, arina o maako la marina, kowaan on so aw podi, aw giyanan i mataan. Aya pipikiren ko o a mangoda i dedalaw na peseladeng ko so gina pesetekapeng ko o penena, giyanan i mataan na sekari pagari ka o papanok di lakayan, manok di talakinan na. Kagiya lalag ka ki mangoda i dedalaw a teralindongen ka ko lingko sengko anowig. Na ino pagari ko kapagiseen ko seka, kiyatindeg o aya wa kadara a tinembawa ra para pipilimbo. Di dolong a marogong ka isa ka pikilatan a iniyan a bemberan ka. O da pengkandoyogi a minanga di dolongan a opama ka kimasa. Dowa la papasiga i entai so masalam. Perla sa besigid. Daro mimbanga lalaga o aya masino kon na. Malino so laboan a ibta ko di a kakirida ka so di na ro di ngka kapagarong i kipanimbang a berigid i pi ilong ka. Anggering ka manapan na ka matomana, kiyabeantayan na ka na wato wato mitepar, wato mindedi idigan na ana matotong ko opon na, montiya di rabiya na inirido ko sa daro di ko mitindos rabaw i lomala ko bengonan. Na ino panamangko a perla sa besiged ka, aya ranon ko reka na binayawan sa palad a sinorat sa tombeg ka. Di ko gomaraw gadong i somong ka ko letingan a katodayan ka on i bokora ka rendeman i. Ganatan ko seka on a seka den si panaman na piya ka tomatay na seka den o ba ka den o ba ko ngka peto di ko aya maanan niyan na ko degan sa begiyawan ka. Ba so wi benaya kena di ko maraso tanda. Ba ko balesa o kira perla sa besiged i. Ana tanda sa mona a giyanan i ma. Ataan na papanok dila kayan. Tondoga ako niyo ron ko kokoman o kalimod. Pri ko isi iya iya sa lapid ko masa. Na na sa pido ko bangensa. Rina rina ko masa ko romat ko bangensa. So 5-6 so wanga siran o di sa wangan na ano di pakasotaw. Na ino ka diri doka o di ka peronain na kena dn o basala a peragat ako wa amay ka. Maana niyan na itotondog aken on na ibarat o kalakad a sagid ka lala akaw. O di pabegayoon i na aya tano labo ani kokoman o kambeyo ka. O pagani na podi na maakas na taritib di rambaaran on pagadilan so inged bangon so torogan. Taro so lembe iyan na pamangonen so panisa dalan o ana inged mana mengabetong ko i telo a gedageda a isa ka tero a ona patalabo a besar. Isa ko gedageda a maarmo binolan so kabasa ka olonan na ana benta ka sirigi anan i mataan. Isa ko gedageda a kiyagan a to sigi. Lopa oto sa Arab na isa ko gedageda gowani ko lengempen a da a pakayokayo na da somayo matengga o da a paotanotan. Isa ko gedageda ko wapotan o Adam sa kiyalilangan iyan ko potar Siti Hawa a kagiya pelobayan a 24 na aden pen a penggiraw a 20 tarotop. Giyanan i mataan na kagiya daridayan parengan a mbabaya palaya den maitem. Miyakapanan na aya na ko doniya go kiran na go pemampelobain a parengan a mbabaya a palaya den mapotin na miyakapanan na aya ko aya gago so dalem na o ba sii dedalaw na amay ko den a kada pen a naraota. Di ko sowa so taw a papanok di lakayan o mamanti mampedanagan iyan na penarapasen iyan a probinsiya raan a ona aya karagen iyan a di kapandi mangoli na kirarikan ko kaapalen na sii mamanggipimpira bokel zana basa. Na opama na papanok di lakayan ka mangko wagi gila ina ibarat o ba kapala magaan i kadongko a kiyamamekeka papanok di ilang. Kayan na ino ba ako ribo na pakasagadan ko bo i pelimboran on. Ila inta o benar o mikolila to pandi. Gaya do sa bolayang a milinggi ori na yong i gagit pakabirahi ka. O ba sii dedalaw na o aya masino ko na asar a di kandorat. Kapanok di lakayan a di ako kasorongan sa ika matalimpangan na alongan kantanan i alongan o penggaos na senang a kapalanang i senang a pesilangkapen na opama o ba toman a ba ako kasorong i sa ika matalimpangan a sekaden o ba kaden. Ba kana ndedaya ka ila inta o benar o mapanakad dego igi kekampongan o ragat na. Aw giyanan i maragan sa na penteso orang ka manisa.